Tini oro phungni simi no cover khaimani bagwi. Tini sak jora je cover, oro phungni simi je naimani every polling station o yang nini Killabari hoite tabuk sak jora ang oro sophai sophaikha Takarjala South High School o. Tabuk sak jora kunu kebengmung kwrwi. But ang khnakha je oroni batainai BJP ni wngwi chini takhuk Nirmal Debbarma, chini Nirmal Babu bar bar arono complain khaio je bada biti srishti wngo, je polling agent ma tongya, je borok aro vote thangna, vote nani hwnkhe mana khaijago. Si ang nukha, ang even aro bai bo ang niji personally kok saka, kintu amo hai kunu bada biti kwrwi. Ang ki hino, democracy o jotoni rights tongo. Vote bachanani bagwi, fight khainani bagwi, and fundamental rights tongo. Every citizen has rights to vote. Vote no kebo kasui maya hai se. And bo to abono sida si siya. Haino nakhe ba tam sanai thangdi bachadi hinwi tabuk oro bachalai gene bai dam hai kok sai tongkha hinwi abo khwnao je bada srishti wngwi bar bar, bar bar arono sai tongo repoll san tongo. And norok to khwna khwna chwng je election commission chwngno saka, even chini counting shift khai tangjakha Bishramganj ni PWD office o hinwi miya chwngno ang notification mankha, no problem. Si jephru borok rok kaisa uansugwi thansa no uansugwi vote rwkha hwnkhe jesa phano abo tei seplai manya. And bo abo bini bwkhao bo sak sak bo bada biti khai. And bini press briefing o nukha je bo niji bektigoto vote rwphano phaiphuru bada biti khaijak hinwi. Aboni bai ang oroni sector officer bai malaikhe swngjakha. Ang every sector office thang swng tongo, kunu problem da tong? Kebo bada biti da khai? Kebo problem or suda? And jotono sao, no. Mane aaj tak, tini sak jora twi Takarjala o aswk election wngkha, 2023, 2021, 2024, amo hai tini sak jora peaceful kunu nukya kunu borok sao. Ekdom peaceful khe ADC general election choli tongo. And kebo bada biti khainai kwrwi, jotono jani jani phaio vote rwi thango. Ang abono koinai, jani hamjakmano jotono vote rwnai hai se. Ang tomono oro BJP ni hangkhe BJP no vote rwnai, Mothano hamjak hwnkhe Androsno vote rwnai, Thansano hamjak hwnkhe Thansano vote rwnai, aro tei tamo tongba CPM no hamjak hwnkhe CPM no vote rwnai hai se. And bo sio je, o je Takarjala, Jompuijala constituency bo, borok tabuk kaisa harinani lokho o thangwi tongo, abo sudu tabuk ya. 2021 ni simi borok abo sikha manjak, National Party rok o jaga o kuno bumung peri maya hinwi. Aboni twino o Takarjala, Jompuijala o jesa phano contact khai tongdi, borok jesa phano sai tongdi, abo useless hai se. And abo kuno dino wngya, and ang koinai jara jara tabuk nai tongnai rokno bo, jara kebo vote nani bwskango phaidi phaidi hai se, 4ta jora time tongo. Jotono everyone has rights to vote. Abo chwng sabno bada biti khainai ba. Aboni bagwi Nirmal Babu je amai allegation tongmani ang belai mwnwi kothok jago hai se. Because he's, bo ekdom funny actually. Mane ekdom funny guy. Bo saimaya, bo niji bektigoto sak sak sida si candidate ni meaning tamo. Haino chongjakha BJP ni pet of bung police phaikhe aswk candidate hinwi haino phutung phutung guri tong hotong ya ble na. Ang khe hino, are mane gonotontro ni bisingtwi luku je chongwi rohoro bono kwplai wngnai. Nono hamjak nono chongnai, ano hamjak hwnkhe ano chongnai ta tamo. Abo to clear message. Aboni bagwi bo tabuk hwnkhe tamni twi aswk ba arono twi bar bar sai tongo je bada srishti wngo. Polling agent, chwng bongni polling agent phaimano to chwng kunu khainani kwrwi ble. Chwng bong nok nogo thangwi to, "Oi phaidi tong phaidi polling agent tong phaidi," hwnmaya ble. Aro kwbangma IPFT ni polling agent tongo, Congress ni polling agent tongo, but why BJP ni tangwi phairakya ba? Tini Ramdol hai jagao bongni BJP ni polling agent tongo, chwng kemno mana khaiya, lokaio tongo, tongwi tongthung. Because abo bongni rights, abo bongni rights tongnani bai kebo mana khaiya, kebo adhikar khaiya. Karon omo bo je tabuk omo hai rok kok sai tong hwnkhe, abo hwnkhe politics ni zero knowledge and politics ni kuno knowledge kwrwi borok rok chama khe sao to. And abo to abo chwng tini srai srai nukha je khoroksa qualify kwrwi leaders, khoroksa qualify kwrwi candidate okhongno sanai. Ang khe hino gonotontro ni bisingtwi choba khainai, choba khai je lukurok chongmani abono kwplainai, kunu kok kwrwi tei aro. BJP ni wngwi batainai borok gwnang Nirmal Debbarma. Bo hwnkha hwnkhe bo polling station o bini casting khaijak tongo. Ang tabuk bini right bini polling station ang sopaijak. Ani nok ukulok nuhukha na, abo wngkha bini polling station. Ang o jaga phaino sector officer bai swngkha, jephru kebo BJP ni hoite, CPM ni hoite, Congress ni hoite, IPFT ni hoite kebo phaikha hwnkhe bada biti da khaijak. Hwnkhe borok sao, no, omo ekdom peaceful. Kichu wngya oro, ekdom kwchang kwchang tong kwchang ni bisingtwi oro election choli tong. But I doubt, ang uanao tamni bai borok oroni shifting khai tlangkha. Tam reason tong. Yang kaisa 17 bai 18 tongo o jaga o, 17 khe shift khaijak, 18 khe shift khaijak. Tamni bai abo ang kunu pal maya. It's okay, karon election commission bongni yaphao borok muchungjak ma khainani. And moto srai srai moto election commission to Manisha ki ungli mein nachte hai. Ang bai je borok muchung twi khai tongo. Ang bai no problem. Jesa phano ungli mein jitna bhi nachne nach do. 17 tarikh mein result wahi jitega jo Tiprasa ke liye jo kaam karte hai aur Tiprasa hi ADC ko bhi prashasan mein phir se wapas aayega. Ye pura no doubt hai. Ekdom bilkul saf hai. And public rok obono sao, chwng 17 tarik bai simi naising tong simi sao. The results, good results, and abo positivity result, abo kamno phaini 17 tarikh o kun kok kwrwi. And Nirmal jese phano bo jaga o phai negativity khainani kiri kunu negativity sector officer ni ground level o kunu kwrwi hai si. Je ground level o je report thango abono higher authority bo sanai ble. And tomon ground level o hamya wngwi tongkhe sector officer wngthung, nini RO wngthung, AERO wngthung, borok khe jotono tangwi chala kok sanani ba. Because o je Takarjala Jompuijala wngkha, karon jotono sio, mo jotono thansa o tongnai, and obo records o tong hai si, records, 2021, 23, 24, tabuk 26, records no tabuk wngnai hai si, no problem. Amo hai, amai jeta ability kwrwi, quality kwrwi leaders rokni kok khnawi borok kunu confusion tangdi, and jara jara kwbangma sai tongo je counting ni sini venue shift wngkha, aborokno bui kwbangma tension tongo, ano kwbangma call khaikha, aborokno khe kunu tension nang nangya, just kwchang kwchang tongdi, kwplai no wngnai je thansa ni mari o tongwi thansa no kwplai wngnai. Hambai. Bwswk percent rok tabuk vote rok kalai tongo? Oro to prai thaiching naimani 737 voters tongo, around 500 casting kha, almost complete no paina naikha, tei bisi kwrwi kha, 70% complete wngkha, around iko tabuk to prai 12:30 tam tongo, kha khaio duita tinta ni bisingno paibai hinwi ang kha uansugo. Nini constituency o koita polling station tongo? 27 polling station, 27 polling station bisingo je ang Jompuijala side dige maximum jotono 60-70% complete wngjak. And tabuk yang Takarjala ang just half drop, tabuk no Takarjala phaisini South Takarjala, oro nang puila habo, oro motamuti mane casting kha, tei ghonta, 1.5 ghonta ba 2. A jaga rogo kunu kebengmung ama hai rokno nukjak walai toklai rok. Puila jotono hambai, chini joto media rokno, norok haino somoi baksa tini oro phungni simi no cover khaimani bagwi. Tini sak jora je cover, oro phungni simi je naimani every polling station o yang nini Killabari hoite tabuk sak jora ang oro sophai sophaikha Takarjala South High School o. Tabuk sak jora kunu kebengmung kwrwi. But ang khnakha je oroni batainai BJP ni wngwi chini takhuk Nirmal Debbarma, chini Nirmal Babu bar bar arono complain khaio je bada biti srishti wngo, je polling agent ma tongya, je borok aro vote thangna, vote nani hwnkhe mana khaijago. Si ang nukha, ang even aro bai bo ang niji personally kok saka, kintu amhai kunu bada biti kwrwi. Ang ki hino, democracy o jotoni rights tongo. Vote bachanani bagwi, fight khainani bagwi, and fundamental rights tongo. Every citizen has rights to vote. Vote no kebo kasui maya hai se. And bo to abono sida si siya. Haino nakhe ba tam sanai thangdi bachadi hinwi tabuk oro bacharai gene bai dam hai kok sai tongkha hinwi abo khwnao je bada srishti wngwi bar bar, bar bar arono sai tongo repoll san tongo. And norok to khwna khwna chwng je election commission chwngno saka, even chini counting shift khai tangjakha Bishramganj ni PWD office o hinwi miya chwngno ang notification mankha, no problem. Si jephru borok rok kaisa uansugwi thansano uansugwi vote rwkha hwnkhe jesa phano abo tei seplai manya. And bo abo bini bwkhao bo sak sak bo bada bidi khai. And bini press briefing o nukha je bo niji bektigoto vote rwphano phaiphuru bada bidi khaijak hinwi. Aboni bai ang oroni sector officer bai malaikhe swngjakha. Ang every sector office thang swng tongo, kunu problem da tong? Kebo bada bidi da khai? Kebo problem or suda? And jotono sao, no. Mane aaj tak tini sak jora twi Takarjala o aswk election wngkha, 2023, 2021, 2024, amo hai tini sak jora peaceful kunu nukya kunu borok sao. Ekdom peaceful khe ADC general election choli tongo. And kebo bada bidi khainai kwrwi, jotono jani jani phaio vote rwi thango. Ang abono koinai, jani hamjakmano jotono vote rwnai hai se. Ang tomono oro BJP ni BJP ni vote rwnai, Mothano hamjak hwnkhe Androsono vote rwnai, Thansano hamjak Thansano vote rwnai, aro tei tamo tongba CPM no hamjak CPM no vote rwnai hai se. And bo sio je, o je Takarjala, Jompuijala constituency bo, borok tabuk kaisa harinani lokho o thangwi tongo, abo sudu tabuk ya. 2021 ni simi borok abo sikha manjak, National Party rok o jaga o kuno bumung peri maya hinwi. Aboni twino o Takarjala, Jompuijala o jesa phano contact khai tongdi, borok jesa phano sai tongdi, abo useless hai se. And abo kuno dino wngya, and ang koinai jara jara tabuk nai tongnai rokno bo, jara kebo vote nani bwskango phaidi phaidi hai se, 4ta jora time tongo. Jotono everyone has rights to vote. Abo chwng sabno bada bidi khainai ba. Aboni bagwi Nirmal Babu je amai allegation tongmani ang bemuni kothok jago hai se. Because he's, bo ekdom funny actually. Mane ekdom funny guy. Bo saimiya, bo niji bektigoto sak sak sida si candidate ni meaning tamo. Haino chongjakha BJP ni pet of bung police phaikhe aswkno candidate hinwi haino phutung phutung guri tong hotong ya ble na. Ang khe hino, are mane gonotontro ni bisingtwi luku je chongwi rohoro bono kwplai wngnai. Nono hamjak nono chongnai, ano hamjak hwnkhe ano chongnai ta tamo. Abo to clear message. Aboni bagwi bo tabuk hwnkhe tamni twi aswk ba Arono twi bar bar sai tongo je bada srishti wngo. Polling agent, chwng bongni polling agent phaimano to chwng kunu khainani kwrwi ble. Chwng bong nok nogo thangwi to, "Ei phaidi tongphaidi, polling agent tongphaidi," hwnmaya ble. Aro kwbangma IPFT ni polling agent tongo, Congress ni polling agent tongo, but why BJP ni tang phairokya ba? Tini Ramdol hai jagao bongni BJP ni polling agent tongo, chwng kemno mana khaiya, lokaio tongo, tongwi tongthung. Because abo bongni rights, abo bongni rights tongnani bai kebo mana khaiya, kebo odhikar khaiya. Karon omo bo je tabuk omo hai rok kok sai tongo hwnkhe, abo hwnkha khe politics ni zero knowledge and politics ni kuno knowledge kwrwi borok rok sama khe sao to. And abo to abo chwng tini srai srai nukha je khoroksa qualify kwrwi leaders, khoroksa qualify kwrwi candidate okhongno sanai. Ang khe hwno gonotontro ni bisingtwi choba khainai, choba khai je lukurok chongmani abono kwplai no, kunu kok kwrwi tei aro. BJP ni wngwi batainai borok gwnang Nirmal Debbarma. Bo hwnkha khe bo polling station o bini casting khaijak tongo. Ang tabuk bini right bini polling station ang sopaijak. Ani nok ukulok nuhukha na, abo wngkha bini polling station. Ang o jaga phaino sector officer bai swngkha, jephru kebo BJP ni hoite, CPM ni hoite, Congress ni hoite, IPFT ni hoite kebo phaikha hwnkhe bada bitira khaijak. Hwnkhe borok sao, "No, omo hai ekdom peaceful. Kichu wngya oro, ekdom kwchang kwchang tong kwchang ni bisingtwi oro election choli tong." But I doubt, ang uanao tamoni bai borok oroni shifting khai tlangkha. Tam reason tong. Yang kaisa 17 bai 18 tongo o jaga o. 17 khe shift khaijak, 18 khe shift khaijak. Tamoni bai abo ang kunu pal maya. It's okay, karon election commission bongni yaphao borok muchungjak ma khainani. And moto srai srai moto election commission to Manisha ki ungli mein nachte hai. Ang bai je borok muchung twi khai tongo. Ang bai no problem. Jesa phano ungli mein jitna bhi nachne nach do. 17 tarikh mein result wahi jitega jo Tiprasa ke liye jo kaam karte hai aur Tiprasa hi ADC ko bhi prashasan mein phir se wapas aayega. Ye pura no doubt hai. Ye ekdam bilkul saaf hai. And public rok bono sao, chwng 17 tarikh bai simi naising tong simi sao. The results, good results, and abo positivity result, abo kamno phaini 17 tarikh o kunu kok kwrwi. And Nirmal jesa phano bo jaga o phai negativity khainani kiri kunu negativity sector officer ni ground level o kunu kwrwi hai si. Je ground level o je report thango abono hai rothri bo sanai ble. And tongmano ground level o hamya wngwi tongkhe sector officer wngthung, nini RO wngthung, AERO wngthung, borok khe jotono tangwi chala kok sanani ba. Because o je Takarjala Jompuijala wngkha, karon jotono sio, mo jotono thansa o tongnai, and obo records o tong hai si, records 2021, 23, 24, tabuk 26, records no tabuk wngnai hai si, no problem. Amo hai, amai jeta ability kwrwi, quality kwrwi leaders rokni kok khnaui borok kunu confusion tangdi, and jara jara kwbangma sai tongo je counting ni sini venue shift wngkha, aborokno bui kwbangma tension tongo, ano kwbangma call khaikha, aborokno kunu tension nana nangya, just kwchang kwchang tongdi, kwplai no wngnai je thansa ni mario tongwi thansa no kwplai wngnai. Hambai. Bwswk percent rok tabuk vote rok kalai tongo? Oro to prai thaiching naimani 737 voters tongo, around 500 rok casting kha. Almost complete no paina naikha, tei bisi kwrwi kha. 70% complete wngkha. Around iko tabuk to prai 12:30 tam tongo, kha khaio 2ta 3ta ni bisingno paibai hinwi ang uansugo. Nini constituency o koita polling station tongo? 27 polling station, 27 polling station bisingo je ang Jompuijala side dige maximum jotono 60-70% complete wngjak. And tabuk yang Takarjala ang just half drop, tabuk mano Takarjala phaisini South Takarjala, oro nang puila habo, oro motamoti mane casting kha, tei ghonta, 1.5 ghonta ba 2. A jaga rokgo kunu kebengmung ama hai rokno nukjak walai toklai rok. Puila jotono hambai, chini joto media rokno, norok haino somoi baksa tini oro phungni simino cover khaimani bagwi. Tini sak jora je cover,